Kita panggil nomor urut 5, saudari Lepi. Saudara Lepi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, Rabbi sholli sadri, wa yassiri amri, wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, bi rahmatika ya arhamar rahimin. Puji dan syukur kita panjatkan kehadirat Ilahi Rabbi. Salawat dan salam kita limpahkan kepada Nabi besar Muhammad Sallallahu alaihi wasallam. Teman-teman, alhamdulillah dalam kesempatan ini saya akan membahas tentang rukun Islam, yaitu 1 syahadat, 2 sholat, 3 zakat, 4 puasa, 5 naik haji. Nah, itu teman-teman rukun Islam yang wajib diketahui. Yang pertama, syahadat, asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu alla ilaha Muhammadan Rasulullah. Yang kedua, sholat dikerjakan 5 kali dalam 1 hari 1 malam. Ada nyanyiannya teman-teman. Tegakkan sholat yang 5 waktu. Salat subuh 2 rakaatnya, salat maghrib 3 rakaatnya, salat zuhur, asar dan isya 4 rakaatnya. Yang ketiga, zakat. Nah, ini teman-teman yang berat dilaksanakan. Kadang-kadang manusia banyak yang melege-hese, keket mekene alias dohoyong merek. Betul kan teman-teman? betul. Yang keempat, puasa. Nah, ini teman-teman, puasa dilaksanakan. Kita tak boleh makan dan minum, padahal perut kita lapar sekali dan juga bisa menahan nafsu kita. Itu teman-teman. Yang kelima, naik haji. Ini mas banyak uangnya, tidak boleh sedikit. Betul gak Bu Haji? Betul. Sebelumnya kita sholawat dulu yuk. Yuk. Bibil Mustafa balik makosidana waghfir lana mama doya wasi al karomi ya Rabbi bil Mustafa balik kosidana waghfir lana